pamindwa. Nagsarita man ng di patapos ni Ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung magustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastang di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, o agsa o kaslay susyerto. No di mapagustuhan aging imundan, napungkot na dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Apay ading, agpagkapagkang ka. When manong kaputi sakit na, Nagyanto, intun masanay ka. pagpakawan, jakton may pamindwa. Nagsarita man yung di patapos ni Ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no agsa o kaslay susyerto. No di mapagustuhan aging imundan, napungkot na didakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man yung di patapos ni Ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasuknuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no agsa o kaslay susyerto. No di mapagustuhan aging inundan, napungkot na didakan pagununyan. Anadam tay agin si singpet, ta iso day tat singpet kite. Ay na? Di maun ulit di matimtimet ngen pulido nga inget tang si. Anmet, Anadam tay agin babak nang dadigan tuket mailawlawan. Oo. No agayat ta siya to asin sinan masukon isupot inda papirelasyonan. kilala. Anadamtay na sexy unay, tadikan tuket masaba amatay. Ay sexy ang makapakatay, itabol sa putawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado bastos dayta. Babain na ka nga asawa na, aglalalo no lupat kwarta. Isot sa pulet, lalaki, uray pobre, uray turgi. Anmet, Lalaki irresponsable, di na amot ang babae. talaga? Isag sa buleg met a babae, uray pandak wenno bimutiti. Agdaan na pintas nga ugali, ilakit unay nariri. Isang sa pulet, lalaki, uray pobre, uray turgi. Anmet, Basta lakit irresponsable, di na amot ang babae. talaga? Isag sa buleg met a babae, uray pandak wenno bimutiti. Agdaan na pintas nga ugali, ilakit unay nariri.
daytoy nga okasyon, inak nga rut ita ikansyon, ipadas ko ang nagbakasyon, itinagapwat a poblasyon, naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon, inikandak ti imbitasyon, tanaangay dakela punsyon. Syon, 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 balasang ti inda inmensyon, ta isukan tay kumansyon, kantaen na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon, kinigayak daytay kimansyon, nayatrik nami nagkoneksyon, inagusnak nga imbakasyon, napintas abalayda amansyon. Syon, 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 napintas ngay alokasyon, nagtateran balay amansyon, agbuy-buya ak ti telebisyon, ikalbit na ti injeksyon, yapon masapul ti permisyon, say sumeten tinangimensyon, iso nga jakon nagprekusyon, ka nagmayat meten daytoy kondisyon. Pinagustuat iti injeksyon, nalanay berry is lumusyon, nalipatan na daytay aksyon, kaidikwan nagkumbulsyon, binalbaliwak to'y posisyon, pinapidot nga kinumbinasyon, kunamlano mangururasyon, areng eng natay kasla agkan kansyon. Inimas na iti-injeksyon, na duma-duma a posisyon, nalipatan na tay proteksyon, taidikwan nagkontisyon, kumadulat ta ti populasyon, tamadimet nga paaborsyon, magustuhan dan tumet injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Jay lugar mi, sobrat ili, kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Ito
Madan danaganak ta ngamin awan pa'y asawa ta awan pa'y iti nagpadasa makigasang-gasak kun kunadang nga ayan tatang nanang ay kaasyandak isarakandak kadinti asawa uray bakit balo wenno ba tapadasek man iti agragsak Danunanen tiponsyon anaragsak anak titipunan sida nga naimas basi naimas nga ara hintay pa'y met kalukat dinungkugan galames punog baltat kilawen nga naimas agarop pa'y tikot zero tada podot luso tayo lakabutbuteng ay gaman kay kutsara tadi paila napadasan intay tulad punpunwan ipakatayo latiram ramay pagpunas tayo kamiseta dingiwat tayo nga nalanit lanitan ngemno awanen intay to amilan tay delatas bayan tayo ayuwen gayen tay dineng dengkeng ginulay ay nagimasen tay puros ay wen tay pineresan ulot paltat ken tinintim nga igat kay delatas bayan tayo ayuwen kayen
Kay dineng deng ken ginulay ay nagimasen. Kay kurus ay wentay pineresan. Ulot paltat ken